Croeso i fideos Carlam Cymru e-ysgol. Dyma cyfle i chi i gwella'ch sgiliau adolygu trwy gwylio fideo heddi sydd gyda ni ar... Cysyniadau Egni. Ffiseg i ni'n neud fan hyn. Cofiwch mae llu o fideos ar gael ar y wefan. Cerwch fyna i cael pip fach. Adolygu cysyniadau egni ni'n neud heddi feiceng. Dyna beth sydd gyda ni heddi. So, yn yr uned yma, mae llawer o hafaliadau gwahanol i wneud gyda fathau gwahanol o egni. So, fel chi'n gweld ar yr un top fan ar y taflen adolygu cybac. Gwaith, so unrhyw byd chi gyda grym a chi gyda rhywbeth yn cael ei gwthio neu cael ei tynnu rhyw pellter arbennig. Byddech chi'n llosi'r ddau peth yna gyda'i gilydd i gweithio mas faint o waith sy'n cael ei wneud ar y gwrthrych ei hun. So, ar y taflen yma, mae gyda ni'r hafaliadau. Maen nhw yn y taflen hafaliadau, ond felly mae'n werth disgu nhw a gwybod ble mae nhw? Am arfer troi i'r llyfryn hafaliadau, beth chi'n gael yn yr aroliad, mwyn gallu ymarfer, dyma'r afaliad ar gyfer egni cinetig, neu dyma'r afaliad ar gyfer gwaith. Cymrwch y munud yma i pwyso pause, a falle cerwch i weld y taflen hafaliadau sydd gyda chi, a meddylwch i chi hunan, reit, ble mae'r hafaliadau gyfer cysyniadau egni? Cwestiwn aroliad gyda ni fan hyn. Clasic, ble mae dyn ni rhyw fath o parc thema, mae roller coaster yn mynd lan, o'n i'n mynd o lawr yn 2 pwynt B a C. Cyn mwyn mynd dwyfo mewn, mae'n werth pipo ar diagram i gael gweld pwy gwybodaeth sydd yn ni. Am beth oedd, mae pethau bwysig yn cael ei cuddio mewn diagram, a os chi ddim yn pigo lan ar y pethau yma, chi methu ateb y cwestiynau hwyrach mlaen. Wrth disgwyl ar y diagram, fi chi gweld, yr uchder yma 42 metr, mae hwnna o pwynt B lawr i'r gwaelod y ddeiar. Ydy. A wedyn mae'r pwynt C yn 12 metr. So, bydd i fi meddwl fan hyn, falle bydd y gwahaniaeth, falle rynt 2 pellter hyn yn mynd i bod yn defnyddiol. Yn gwybod, so gallech chi wneud camgymeriad hwyrach mlaen, os chi heb sylwi neb, bod chi'n rhoi 42 mewn i hyfaliad, yn lle'r gwahaniaeth rhwng 42 a 12, os mae'n mynd rhwng B i C. Disgwyl ar y cwestiwn, mae gyda ni moder, a mae 65 kilowatt mae cynnwys cadwyn. So, 65 kilowatt hwnna yw y pŵer sydd gyda ni. Yn gwybod, na mae'n y pŵer sydd yn cael ei wneud gyda'r modur. Falle bydde fe'n defnyddiol fan hyn i roi lawr bwys hwnna, 65,000 falle. Yn ein siŵr bod chi ddim yn rhoi 65 yn yr hafaliad, chod mae'r kilo yn sefyll am 1,000. A mas y roller coaster yw 2,600 kg, so mae kilogram ni saff yna ron i nedau. Ydy, gyda mas dyna uned chi moyn. A mae dyn ni 32 eiliad, so mae'r 32 eiliad yn aros fel yma fe hefyd. Cyn mynd i'n deifo mewn i'r cwestiwn, falle y ffiseg sydd gyda ni fan hyn, mae dy fi roller coaster sydd yn mynd lan. So beth sy'n mynd trwy pen fi fan hyn, bod e'n cael egni potensial? Potensial disgyrchiad wrth mynd fyny i'ch ben lefel y ddeiar. Ond wrth gwrs, mae rhaid, mwyn i'r modur, mwyn i'r cerbyn neu mynd fyny, mae rhaid bod chi'n rhoi gwaith mewn, o bysau. So y gwaith i fi'n rhoi mewn i'r modur, hwnna bydd y gwaith, falle bydd yn troi mewn i egni potensial ar y diwedd. Yn gwmws, yna fydd yn stopo ar y top. So, os byddwn ni'n gwybod bod y modur, er enghraifft, wedi gweithio a wedi gweithio am 32 eiliad, bydd i sy'n mynd trwy pen fi nawr yw, os mae'r modur yn pŵer o 65 kilowatt, bydd chi'n gweithio mas fan o egni trwy defnyddio'r hafaliad o pŵer lluosi gyda amser? Yn gwmws, so chi'n gwybod o gwaith byddwch chi'n neud falle nôl yn blwyddyn 10 i fod yn onest, pan chi wedi edrych ar egni pŵer ac amser dy gilydd. A chi'n gweld, mae cwestiwn yn gyda pŵer yna fe, yn bach yn odd rili, fel arfer egni, sy'n lot o gwestiwn yn cael ei roi gyda pŵer, ond maen nhw'n rhoi'r pŵer mwyn chi gweithio mas y gwaith yr egni sy'n cael ei wneud gan y modur. Beth fi'n, yr un sort of assumption fi'n neud fan hyn, yw fod yr egni na i gyd yn mynd mewn, fe? Heb law os maen nhw'n gweithio chi bod chi'n colli rhyw canran o egni, byddech chi'n cymryd bod yr egni yna i gyd yn cael ei troi mewn i egni potensial disgyrchiant ar y brig. So, cwestiwn yn gofyn i dangos fel y gwaith sy'n cael ei wneud gan y modur. Ni wedi siarad amdano hwnna barod e. So, y gwaith yna i rhywfaint o egni sy'n mynd mewn i fe? So, hafaliad byddwn ni'n defnyddio fyna? Me ar y sleid nesaf. So, os chi moyn, gallwch chi poso fe fan hyn. A wedyn, chi wedi trial ateb y cwestiynau, a wedyn, bydd ni'n mynd dros yr atebion ar y sleid nesaf. A wedyn, part 2 yn gofyn, faint cyfrifwch ar effaith lonrwydd. Gan dybio bod y cerbydau'n ddisymud
am enid yn B. So, am effeithronrwydd, bydde fe'n 100% effeithlon, os bydde'r egni i gyd yn mewn, dy fe? Ie, yn gwybod. So, fi'n asiwmo bod dim hwn yn mynd i fod yn effeithlon. So fel o ti wedi gweud, chi defnyddio'r hyfaliad pŵer, so egni yw pŵer lluosi amser, mwyn gweithio mas faint o egni oedd y gwaith sy'n cael ei wneud gan y modur. A wedyn, gan bod chi'n gwybod yr uchder i'ch ben y ddeiar, a chi'n gwybod y mas, gyda chi defnyddio yr hyfaliad o gyfer egni potential disgyrchiant, mwyn gweithio mas faint o egni potential disgyrchiant sydd ar ran B. Okay, so mae un hyfaliad yn mynd i gweud faint o egni sy'n mynd mewn i fe. A'r hyfaliad nesaf yn dangos faint o egni bydd gyda fe, a os maen nhw ddim yn hafal i'w gilydd, wel, mae egni wedi mynd ar goll yn rhywle. Ydy, wedi colli egni i ryw fath arall. Fel arfer, falle i sŵn a gres? Ie, sŵn, gres, fel bych chi'n mynd amdano cerbyd yn mynd lan ar reid. A beth am yr hyfaliad am effeithlonrwydd? Beth byddwn ni'n... Byddech chi fel arfer yn rhoi'r egni mewnbwn, rannu hwnna wedyn... yr egni defnyddiol, a rannu hwnna gyda'r egni mewnbwn, lliosi gyda cant, os chi eisiau fel canran pob tro. Okay, so triwch hwnna, gwasgwch pause nawr, a ar ôl chi'n neud eich gwaith cyfrifo, gwasgwch unpause, dad pausio, a bydd ni'n ôl. A gyda ni dangos atebion. Gobeithio bod chi wedi cael rhyw fath o atebion, newn ni trwyddo ble mae'r marciau cael ei roi am y cwestiwn. Cam wrth gam. Wel, y peth gyntaf bydde ni wedi gwneud, ar gyfer cwestiwn rhif 1, fel wedi trafod bach yn barod, bydde ni wedi cymryd y pŵer, so bydde ni wedi newid hwnna'n syth mewn i 65 +10 i pŵer 3 neu 65,000, i wneud siŵr bod fi ddim yn rhoi just 65 mewn i'r hyfaliad gael ateb anghywir. A wedyn mae'r amser yn eiliadau yn barod, so bydde ni wedi gadael hwnna fel 32. Wedyn nesa, bydde ni wedi ffindio'r hyfaliad o'r llyfryn hafaliadau. So bydde ni'n gwybod pŵer amser, a fi eisiau gweithio mas egni neu'r gwaith sy'n cael ei wneud fan hyn. So bydde ni gyda'r hyfaliad yma. Un peth fan hyn, mae llythyrau'n W, hwnna yw yr egni, yn gyfer? Ie, yn gwmws, ie. Ond mae'n dala lot o bobl mas, taw W yw llythyrau'n... Yn lle E. Ond W hefyd yn sefyll am gwaith sef work, a work yw faint o egni sy'n mynd mewn i pethau. Ie, so yn bwysig, fel o'n i'n gweud, ymarfer yn dweud llyfryn hafaliadau i gwybod y pethau bach hyn. So pan chi'n dod i'r aroliad, bod chi ddim yn panic o'n ei poeni a meddwl, os ddim ddim hafaliad gyda egni na fe. Gwaith yw yr egni sy'n cael ei wneud fan hyn. OK, so beth ni'n cael? So beth chi'n rhoi rifau chi mewn, chi'n amnewid testyn y fformula, so byddech chi'n newid ei cael gwaith neu'r egni fan hyn yn hafal i'r pŵer lliosi gyda'r amser. A chi'n cael atewyn o 2.08 lliosi 10 i'r pŵer 6 joule. OK, so mae marc yn cael ei roi yn barod. Bydde ti faint o ffigurau ystyrlon ni'n rhoi mewn? Fel arfer, byddwn ni'n trial... Os mae'r cwestiwn i hun yn rhoi popeth i 2 neu 3 ffigur ystyrlon, cadw fe i 2 neu 3, na dyna beth yw'r rheol i fi fel arfer, beth yna ti? Ie, so mae dyn ni 3 ffigur ystyrlon fan hyn. Mwyn y thebyg yn y cwestiwn, byddwn ni'n siŵr bod 3 ffigur wedi cael ei roi falle yn rhyw part o'r data, dwi? Ie. OK. Wedyn ar gyfer yr ail rhan, o'n i'n edrych ar effeithlonrwydd. So, fel ni wedi trafod bach cyn ar yr sleid blaenorol, ni'n edrych ar yr egni potential disgyrchiant fan hyn. A mae'r triongl fyna ar ddechrau'r hyfaliad. Beth ti'n meddwl mae'r triongl yn sefyll am? Fel arfer mae'r triongl yn meddwl bod newid mewn rhywbeth yn digwydd. Yn gwybod. A os chi'n meddwl amdano'r cerbyd yn y cwestiwn, mae fe newid i uchder o gwylod y trac i y brig yn rhan B o'r llun. Felly dyna'r newid mewn egni potential disgyrchiant. So, unrhyw chi'n newid uchder, mae'r egni potential disgyrchiant chi gyda mynd i newid. Felly gweld fan hyn, mae fwy o gwaith wedi mynd mewn, a fwy o egni wedi mynd mewn i cael y roller coaster lan, na beth yw egni sydd gyda fe, yn gyfer? Yn gwmws. So, mae'n gwneud sens bod peth o'r egni wedi mynd yn wastraff ar y ffordd lan, trwy falle gres a sŵn. Ydy. Chi bod wedi colli tua 50% fyna yn barod. So, mae'r egni ne wedi mynd, fel chi'n gweud, gres neu sŵn, so chi'n defnyddio hwnna gwbl, dim dyfnach egni defnyddio. OK. So byddech chi wedyn yn edrych am ryfaliad effeithlonrwydd. Mwna yn y taflen data? Ydy. A chi'n rhoi egni defnyddiol ar y brig, rannu gyda'r egni mewnbwn, lliosi gyda cant mwyn cael canran. Top tip fyna, fi'n credu, yw mae'r rhif mwyaf wastod yn mynd ar y gwylod. Ydy. Os chi beth yn cael canran sy'n dros cant, chi wedi cael y rifer ffordd wrong round, basically. Neu fydd popeth dros cant effeithlon a wedyn, wow! A chi methu rhoi 110%. Na, ni wedi torri rheolau ffiseg i gyd. Ie, so ni eisiau gwneud e.
Siarad am roller coasters, hoff i'n ti Viking? Fi'n offi'r megaphobia yn awkward. Right. Yeah. Treetops i fi, mi'n credu. Tree tops yn dda. Fi'n offi yna. Good. So, wrth gyda'r rhif mewn, fel ni'n gweud, tua 50 51.5% eto i 3 ffigur y styrlam, fel ni wedi cadw popeth hyd yn hyn. A fel ni ti'n gweud, ffordd o checo os mateb chi'n ei synwyr, ydy yn llai na 100%? Ydy. So, chi'n gwybod yn syth. Mae hwnna'n iawn. Rhan 2 o'r cwestiwn. Beth sy'n digwydd ar top y roller coaster, mae'r cerbydau nawr yn ofyn unrhyw pwynt ble ti'n meddwl, a ti ar y ffordd lawr. Ti'n mynd lan. Right. So, ni'n mynd i troi'r egni potential, ni'n mynd i lawr y slopin, so mae'n mynd i troi mewn i egni cinetig. Yn gwybod, A mae'r cwestiwn yn gofyn i ni yn y pen draw i gweithio pa mor gloi mae fe wedi mynd yn pwynt cyd, fe? Ie. Un peth i'ch mas am yn syth fan hyn, i gweld faint o marciau sy'n cael ei roi. Chi'n gwybod 5 marc, so bydd dim unrhyw cyfle o wneud un hyfaliad gyflym, a gobeithio'r gorau, a bydd chi'n cael yr ateb yn syth. So chi'n gwybod bydd rhywfaint o waith, parodd y pun fyna, yn cael ei wneud mwyn gallu cael yr ateb. So bydd rhaid chi ddefnyddio o leia 2 hyfaliad, cyn bod chi'n gallu bod yn agos i ateb ateb gywir, basically. Be maen nhw'n licio wneud mewn cwestiynau arholiad ffiseg yw, walle ti'n mynd i defnyddio rhywbeth ti wedi gweithio mas yn y cwestiwn blaenorol. So, yn y cwestiwn blaenorol, ni wedi gweithio mas fan o egni potential sydd yn pwynt yn barod. A gallai hwn ambell waith taflu pobl, achos chi wedi gweithio mas yr egni potential disgyrchiant o A i B. Ond os chi'n eich yn ofalus o B i C, ydy e'n mynd nôl lawr i'r un lefel a A. Na, diwedd ddim yn dwe. So, bydd yr egni potential chi'n colli neu'r egni potential sy'n newid fan hyn, ddim yr un peth ar cwestiwn cyn. Right. Ond mae'n problem rwydd chi'n gweld fan hyn, bydd disgyblion yn aroliad yn rhoi lawr yr un egni potential disgyrchiant. So, mae fe'n camgymeriad. So, y wir egni, gwaniaeth yn egni, bydd ti'n goffo gweithio mas yr egni sydd gyda ti yn C? Dim yn ôl lawr i'r uchder A. A wedyn, y newid yn egni bydd yr egni sydd gyda ti yn B, minus yr egni sydd gyda ti yn C. So, yna'r newid sy'n mynd i ddigwydd yn egni. A wedyn, so ni'n gwybod ni'n mynd i ddyddio hyfaliadau i wneud gyda newid mewn egni, so mae rhywfaint o gwaith mynd i gael ei fesur fan hyn. Ond mae'n gweud hefyd yn y cwestiwn, wrth symud o baic sef pellter ar hyd y trac o 36 metr. Nawr, be mae'r 36 net ti'n credu yn meddwl? Yr uchder yw hwnna? Na, hwnna yw hyd y trac, dy fe? Yn gwybod. So, pidwch cymysgu lan pan chi'n rhoi mewn hyfaliad o'r gyfer potential disgyrchiant, pidwch rhoi 36 mewn. 36 yw'r pellter, sef bydde chi'n rhoi mewn i'r hyfaliad o'r gyfer gwaith, falle, yn hytrach na'r uchder. A hefyd by'n gweud rhywbeth am grym gwrthyddol. Resistive forces. Be ti'n meddwl bydde hwnna? Right. So, at y pryd mae pethau'n symud dros rhywbeth, so, gwydda ni hwnna yn law i fan hyn yn mynd drost fel llwybr, mae hwnna yn neud gwaith yn erbyn y peth sy'n symud yn gyfa. Ydy. Fi wastad yn meddwl mae'n odd i feddwl bod pethau sydd ddim yn fyw yn gallu neud gwaith. A gallu rhoi egni rhyw ffordd, bod nhw'n symud i neb nhw'n fyw i hun. Tynnu egni bant wrth o pethau. Cymryd pob tro. So bydd y trac, tra bod y peth yn dod lawr, os ydw i trac fan hyn, a bydd hwn yn lawr, bydd hwn yn neud gwaith yn erbyn hwn. A byddai'n tynnu egni o'r gerbyd i hun. So, os i fi'n meddwl, fel fi'n mynd i gweithio mas fan y egni sy'n mynd i cael ei tynnu bant, gwaith, so fi'n meddwl gwaith yw grym, llosi gyda pellter. Dim uchder. Ti newydd gweud mae pellter dyfio 36 metr. A hefyd mae grym dyfio, se? Os 2.8 kilonewton fyna. So hwnna yw oherwydd ffrithiant. So ddech chi'n disgwyl wedyn, ffrithiant a gwrthiant air a pethau fel la. Gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn y cerbyd wrth ddod lawr. Chi'n mynd i gallu cyfrifo fyna y grym gwrthyddol. So dyna'r pethau, fel byddwn ni'n gweud, i feddwl am, cyn bod ni'n mynd dros yr ateb a cyn bod ni'n gweithio chi'n gwmwys fel i wneud Reit, beth ar, yn y diwedd, mae'n gweud i cyfriafu'r bianedd, oherwydd ni'n siarad am egni fan hyn, beth sy'n mynd trwy ben fi yw egni cinetig yw hanner mv squared, yn syth. So, na'r fi, y fi fydda moyn fan hyn? So y cyflymder fyna,
mae'r cerbyd yn teithio. So chi'n gwybod yn syth, chi'n mynd i ddefnyddio falle hafaliad egni potential disgyrchiant, chi'n mynd i ddefnyddio hafaliad ar gyfer gwaith a hefyd yr hafaliad ar gyfer egni kinetig cyn dod i'ch ateb cyflawn ar gyfer y bianedd. So, cyn bod ni'n symud ymlaen yn roi'r atebion, falle rhowch tro bach ar y cwestiwn yma, trwy beth o'n i wedi gweud, falle mae eisiau cyfrifo yr egni yn C, Yep. tynnu fe mas falle o'r egni yn B, Yep. hefyd gweithio mas faint o egni sy'n mynd i cael ei wneud oherwydd gwaith, Yep. tynnu hwnna bant hefyd. Mae byd i'n defnyddio hwnna falle i tynnu o'r egni y newid mewn egni potential disgyrchiant. Right. So, os fi'n gwybod yr egni na, ar ôl tynnu popeth bant, hwnna bydd yr egni sy'n troi mewn i egni kinetig. A roi hwnna mewn i'r hafaliad. So, os ti'n meddwl, mae tua beth i 4 cam na ti fyna. A na le mae'r marciau gyd yn dod o wedyn. Chi'n gwybod yn syth 5 marc, mae ddim yn mynd i fod rhywbeth chi'n gwneud yn gloi iawn. Gwasgwch pause, triwch e. Gobeithio bod chi wedi rhoi cyfle fach yna fe, bod chi barteb gyda chi, gen i weld nawr pa mor gywir i chi. Ie. Right, y peth gyntaf, fel ni sôn yn barod, bydden ni wedi rhoi lawr bod y pellter yn 36 metr, so fi wedi defnyddio X fan hyn yn lle defnyddio H ar gyfer yr uchder. Y newid mewn uchder yn 30, os chi'n cofio ddim 42 lawr i 12, so'r newid oedd 30. So ni ddim eisiau rhoi 42 mewn unrhyw hafaliad a cael yr ateb yn anghywir. A hefyd, oedd grym o 2.8 lluosi 10 i'r pwer 3 newton. So, yn syth, fi ddim yn rhoi kilonewton mewn, fi'n rhoi'r lluosi 10 i'r pwer 3 i wneud yn siŵr wedyn bod fi gyda'r rhif cywir am unrhyw hafaliad. So, yr peth gyntaf ni wedi gwneud, fel ni wedi sôn yn barod, oedd gweithio mas beth oedd y newid mewn egni. So, yr newid mewn egni potential disgyrchiant o brig, pwynt B, lawr i pwynt C. So, ni wedi gweithio mas bod y newid mewn uchder yna'n 30 metr. So, chi'n rhoi 2,800 mas, lluosi gyda 9.81, sef G. Ti'n gallu gwneud eflaid, sy'n rhaid i ti'n gwneud, beth ti'n cael y gosbi os beth ti'n cael y gweithio mas ar hafaliad na 2 waith? Na, o gallu ti gwneud 2 a wedyn tynnu nhw i gilydd. Ie, gallu ti drio hwnna. Ond, ie, mae ffyrdd gwahanol. Ie, mae ffyrdd gwahanol. Ffordd rwyddach, yndi. Felly mae'r ffordd arall yn fwy, sy'n rhaid ti cofio tynnu'r 42 o 42. Ond ie, felly mae'n yn safio 1 cam i chi. A fel chi'n gweld, mae'n 765,180 joule. Os chi'n cofio, pam oedd e o A i B, oedd hwnna dros 1,000,000 joule. So chi'n disgwyl yn fod yn llai, achos mae fe'n llai o uchder. So chi'n gwybod mateb chi'n gwneud synwyr fan hyn. Wedyn, yr peth nesaf, bydd ni'n gweithio mas y gwaith sy'n cael ei wneud, y gwaith y grym ffrithiant yna oedd Jerry Johnny siarad am. So, byddech chi'n wneud y lluosi gyda X o'r grym, 2.8 lluosi 10 i'r pwer 3 lluosi da 36, a chi'n cael 100,800 joule. So, dyna faint o egni chi'n colli i gres neu sain wrth i'r cerbyd dod i lawr. So, ydy'r egni yna gallu fod yn pwynt C? Neu chi wedi colli fe ar y ffordd? Ti wedi colli fe, So mae rai bod yna'n mynd, so beth yw'r cam nesaf? Tynnu fe bant, Tynnu fe bant, yn gwmws. So bydd chi'n tynnu fe bant o'r egni, newid mewn egni potential disgyrchiant. Dyna faint o egni sy'n cael ei ennill i fod yn egni kinetig ar pwynt C. So 664,380 joule. So hwnna yw yr egni sy'n troi mewn i kinetig. Ie, a wedyn dyna'r cam ola yw roi e mewn i'r hafaliad. Hanner lluosi mas, lluosi cyflymder, di sgwaru. Mae'n werth meddwl, jyst yn gofyn bod pobl yn cael trafferth gyda amnewid, achos hwn yw bach yn lletwyth, am y fi sgwed. Os chi'n rhoi y rhifau mewn i hafaliad, chi'n cael marc. So, pidwch yn meddwl, fi jyst yn mynd i gweithio fe mas, heb dongos rhoi rhifau mewn yn y lle cywir. Fi gewch chi marc. Ar y diwedd y dydd, mae cael yr ateb, beth yw'r ateb? So yr ateb yn y diwedd ar ôl chi ailisradd yw 22.6 metr reiliad. So, un marc sy'n am y 22.6 na, bydd y marc wedi cael ei roi am dangos ar hafaliad egni kinetig gyda yr rhifau yn y lle cywir. So cofiwch na. Mae'n well y trial rithro'r darn ola er mwyn symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Fel ti'n gweud, dangoswch pob cam yn glir, fel bod yr person sy'n marcio wedyn gallu gweld, mynd deall beth mae'n gwneud a mynd rhoi'r marciau blaenorol i chi. Gwyd cwestiwn 5 marc byddwn ni'n gweud? Really lot o waith fyna. Cwestiwn 2 adolygu. Ewn ni'n mlaen i'r nesaf? Fi'n dwlu ar y cwestiynau yma, Ficeng. Mae rhyw
ci, neu mae rhyw sledge, neu mae rhyw bow and arrow gyda te. Wastad yr ongl. A siwrna fi'n gweld yr ongl na, a wedyn fi'n gweld y tŷ na sy'n meddwl bod tensiwn. Beth sy'n mynd trwy'r feddwl fi yw cos theta, sin theta. So, o ran yr adolygu, mae hwn yn meddwl bod ni'n torri grymoedd mewn i grym lorweddol. Ar y wilod. Vertigol wedyn, wrth ymwneud lan. So, y lorweddol yw be bydd ar horizontal, y cos hwnna. Crush hwnna, ti'n gwybod hwnna, te? Ydw. Os ti'n crysio rhywbeth. Ti'n crysio fe lawr, ti'n gael y cos. So byddai'r T cos 36 na yn rhoi y grym lorweddol. Bydde fe. A wedyn, os byddwn ni'n neud y T sin 36, mae hwnna'n rhoi y grym Vertigol. Sydd wastad yn handi gyfer gweithio pethau mas. Ydy, mae lot o cwestiynau i wneud gyda falle momentau, neu byddwch chi'n gwneud kinematig, neu hyd yn oed falle grymoedd, lle mae'r ffaith bod chi'n gallu newid ongl, newid unrhyw grym sydd ar ongl mewn i llorweddol a vertigol, mae'n sgil rili dda i gael. So, fi'n gweld ar y diagram fan hyn, maen nhw'n actually rhoi grym lorweddol i ni. Ydyn, so maen nhw'n gweud yn y cwestiwn fan hyn, so mae'r diagram yn dangos sglefriwr, yn cael ei dynnu ar hyd ffordd, llorweddol ar gyflymder cyson. Pam ti'n clywed gyflymder cyson yn bold, be mae'n gwneud ti'n meddwl am? Bod e'n bwysig. Bod e'n bwysig iawn. Os mae unrhyw beth yn bold, unrhyw beth yn fras fel la, chi'n gwybod yn syth, mae rai chi defnyddio fe rhyw bryd yn y cwestiwn. Nawr, gallwch chi, mae croeso chi fan hyn i roi 7 bwys y cyflymder cyson, jyst i meddwl, reit, os mae cyflymder yn gyson, nid oes unrhyw cyflymiad. So os ddim unrhyw cyflymiad, os ddim unrhyw acceleration o gwbl. So, os mae ddim unrhyw cyflymiad, os unrhyw grym? Rhaid ti gweud hwnna to. Os mae ddim cyflymiad o gwbl? Dim cyflymiad. Os unrhyw grym gallu bod yna? So dim E, bydde unrhyw F. Sa'n gwybod beth ti'n esbonio hwnna fe. Wel, os gwneud hwnna F equals MA, os gwneud hwnna grym yn hafal i maslos i cyflymiad. Os mae ddim cyflymiad, mae cyflymiad yn 0, mae rai bod y grym yn 0. So chi'n gwybod wedyn, so mae rai bod yr un grym yn tynnu fe nôl, 40, a sy'n gwthio fe mlaen 40 hefyd. So dyna pam fi'n credu bod nhw'n rhoi'r 40 Newton e mewn. So byddai'r grym cyd-effaith yn 0. Gan bod 40 yn tynnu ti'n cyfeiriad, a 40 yn gwthio ti mlaen y cyfeiriad arall. So maen nhw'n rhoi hwnna i ti, a wedyn yn y cwestiwn, maen nhw'n gofyn i chi dangos bod y tyniant ta, y tensiwn ta yn y tennin tua 50 Newton. So ydy nhw'n gwneud synwyr bod y tensiwn i'r tyniant gallu fod yn fwy na 40? Byddwn ni'n credu bod e. Ydy, da iawn. Achos os mae'n fwy na 40, mae rai bod y llinell llorweddol ar y gwylod yn hafal i 40. So yr ochr llorweddol sy'n gwybod yn hafal i 40, ond mae'r tyniant mynd i bod yn hafal i 50, neu tua 50. So pob tro fi'n gweld o'n byddwn ni'n gweud rhowch 3 ongl mewn, a wedyn chi'n meddwl, be fi eisiau gweithio mas fan hyn, mae 40 Newton yn mynd ar y gwylod, achos chi'n gwybod ta 40 Newton sy'n llorweddol, mae rai bod yr un peth yn ymlaen a sy'n mynd nôl. A wedyn fel o ti'n gweud amdano'r crush, so soca toa, so chi'n gwybod taw K yw hwn, so cos theta fan hyn. So'r agos yw'r 40, ti'n fe? So'r agos yw'r 40. A wedyn yr hypotenuse bydd y T. Y tyniant fyna, a dyna beth chi eisiau gweithio mas. So chi'n amnewid test yn y fformula fan hyn, chi'n rhoi 36 mewn, chi'n rhoi 40 ar y top, a ta, so chi'n newid yr ofaliad o gwmpas i cael 40, rhan i gyda cos 36, i gael 49.4. Ydy hwnna digon agos i 50? Fi'n credu bod e. Ydy, arbennig. So'r camau yna, o roi'r triongl mewn, a wedyn mynd mewn falle i meddwl fwy am y ffordd o chi wedi weithio pethau mas pan o'ch chi'n ei maths yn tygau gyda soca toa, fel o'ch chi'n gweud, os mae'n llorweddol, byddwch chi'n meddwl amdano'r cos, a chi'n gwybod y rhaid hwnna bod yn 40, gan o'i fod yn hafal i'r grym sy'n tynnu fe nôl. Ond fel o ti'n gweud, mae'r cyflymder cyson na, mae fe'n rhywbeth i feddwl y byti. Cyflymder cyson, mae grym cyd-effaith te yn 0. So mae rai bod y grym mlaen a nôl yn 40 yn llorweddol. Os chi ddim wedi pigo lan ar hwnna, byddech chi rili methu cael y 2 marcyn, oherwydd byddech chi jyst yn meddwl, fi ddim gyda digon o pethau i roi i gweithio mas y triongl, a chi ddim yn cael y marciau. Be sydd wedi digwydd fan hyn de, mae'r sglefr loriwr hyn
wedi symud yr un cyflymder. Ie, so yr un cyflymder yn rhan A, so Ie. yr un bianydd yna, mae'n teithio mlaen dy'r cyflymder yna, a wedyn mae'n gadael y tenyn fynd yn hirach. So fath chi'n cerdded y ci, chi'n gadael y ci cael bach fwy o ryddid. O, ti'n neud na, ti'n neud gyda... Ambell waith, ond... Ci ti lomo, Ie, mae'n ci bach dda. So, amser ti'n gadael ei fynd, o diwen, ti'n tymlo fwy... O grym, neu'r llai o rym ar y tenyn. Ie. So na beth ni'n mynd i weld fan hyn. So, dychmygwch os chi yn gadael mynd bellach i ffwrdd, o chi'n teithio ar yr un bianedd. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn llai, ti'n gwybod. Cos amser i fi'n, mae cyd i fi, amser fi'n dyla fe ar lid bach, gweda bod car yn dod mewn ffla, ti'n tymlo fe. Fi'n cael y tymla na, ti'n gwybod, mae'n tynnu wedyn. Ydy. Ie, mae'n awyr. So, byddwch chi'n dychmygu bod yr grym llorweddol chi'n tymlo fan hyn mynd i bod yn llai. Ie. So, mae'n gofyn, gan dybu fod y tyniant ty yr un peth ag yn rhan A, so os chi'n cofio tua 50 Newton yn rhan A, 49.4. Esboniwch pa mae'r sgilefriwr yn cyflymu ar y cychwyn. So, pam chi'n meddwl bydde fe'n cyflymu? Er mwyn cael cyflymiad, mae rai bod grym cyd-effaith. So, mae rai bod grym cyd-effaith fan hyn. So, eto, yr un fath o beth bydden ni'n neud, bydden ni'n meddwl, reit, profi fan hyn bod yn mynd i bod yn... Fi'n trio gweithio mas y grym llorweddol. Nawr, fi'n gwybod bod ty, fi wedi weithio mas o'r cwestiwn cyn yn 49.4, a wedyn byddwn ni'n amnewid testyn y fformula fan hyn i cael gweithio mas beth yw'r grym llorweddol yr agos fan hyn, a mae'n 46.4 sydd yn fwy na 40. So... Mae'r diagram na ty bach yn gamarweiniol. Mae'n dangos 40 Newton arno fe? Ydy, so 40 Newton yn dangos bod y grym sy'n gweithio yn erbyn ti dal yr un peth. Right. So, os ti'n meddwl am y cwestiwn cyn, 40 Newton yn gweithio yn erbyn ti, mae'n neud sens na. O'r 40 Newton yn gweithio gyda ti hefyd, wrth ti'n cael ei tynnu, achos o dim cyflymiad. Chos bydd y peth pobl yn meddwl, holon, mae'r 40 Newton ar un peth. So mae rai bod so camgymeriad y pobl yn neud, yw'n rhoi 40 mewn, a wedyn ddim deall be mae'n gweithio mas. So fan hyn chi eisiau gweithio mas, faint o tyniant llorweddol chi gyda, a mae'n fwy sy'n dangos bod e'n cyflymu. So bydde ti a 6.4 grym cyd-effaith gyda chi fan hyn, gan bod yna'n fwy na 40. Right, so os mae dy fi grym o 46.4, mae grym cyd-effaith fel ti'n gweud nawr o 6.4, a hwnna yn y pen draw, wrth meddwl am F equals MA, mae'r mas yn aros yn un peth, mae dy ti cyflymiad, so gallwn ni gweithio mas, beth bydd y jerk yna, a faint bydde hwnna, faint byddech chi'n tymlo'r cyflymiad yna? Cool, mae'n ffiseg cool yna, dwe? Ydy, yn wych. Mae'n meddwl yna, trwy bod byddai'n mynd â ci am wac. A fi, ce fi gweithio fyd yn ôl. Mae cyfle i chi nawr, mae actually gofyn i ni nawr i gweithio mas y cyflymiad. Felly, gwasgwch pause. Ni wedi rhoi'r clues i chi gyd am gweithio mas grym cyd-effaith. Hafaliad i defnyddio. Pause. A ni'n ôl mewn yn y stafell. Right, bach hir. So, trwy fe? Gyda hwn de, bydden ni wedyn yn meddwl, fel ni'n sôn yn barod, amdano grym cyd-effaith. So bydden ni'n meddwl yn syth 46.4, y grym llorweddol yna, tynnu 40 Newton, sef y grym oedd yn gweithio yn erbyn chi, falle o erbyn gwrthiant air yn neu bach o ffrithiant ar y llawr. So byddech chi'n grym cyd-effaith o 6.4 Newton. F equals MA, F equals MA, boom, boom, boom. Yr un ffefryn, hoff faliad bron fod pob Ffisegwr, fi'n credu. A wedyn chi'n gwybod yn syth, chi eisiau gweithio mas y cyflymiad. So os fi'n meddwl am grym cyd-effaith a fi'n meddwl am y cyflymiad, mae'r hafaliad yn syth dod fy meddwl i. A maen nhw'n rhoi'r mas yn y cwestiwn. So chi jyst yn rhoi mewn eich rifau, so 6.4, 35 ar un ochr, a newid testyn y fformula, a chi'n cael ateb eitha neis. Ar gyfer 3 marc, byddwn ni'n gweud bod hwnna eitha neis. Odi, mae'n iawn. Cofiwch fyna fi'n credu yr unedau MS-2 meters per second squared. Falle bod nhw'n disgwyl hwnna fi'n credu. Byddwn nhw'n falle marc ar gyfer yr unedau cywir yn y cwestiwn yma. Na, yn digon teg. Cwestiwn bach newydd yn ni'n mynd. So mae hwn yn defnyddio spring, dy fe? Sy'n cael ei estyn? So chi'n gallu cael cwestiynau fel ni'n gweud, pethau sy'n symud, pethau sy'n teithio, ond hefyd chi'n gallu cael egni potential elastig hefyd. So fan hyn ni'n cael graff sy'n dlad eitha aml rhwng grym a estyniad mewn spring. So y gwaith sy'n cael ei wneud wrth ymestyn spring, hafaliad yn iawn hwnna? Os. So os chi'n edrych yn meddwl fan hyn, mae croeso chi gwysgu pause yn gyflym, a wedyn ni dros yr ateb. Right,
So dyma'r peth cyntaf byddwn ni'n neud. Edrych am yr hafaliad yma yn yr llyfr hafaliadau. So gwaith yn hafel i hanner F lliosi gyda X fan hyn. So chi'n rhoi rifau yna mewn, a mae'n gweithio chi bod chi eisiau neud pan mae'r estyniad fan hyn yn 0.4 metr. So ar y graff, mae'n dangos chi bod mae'n 0.4, mae'r grym yn 1. So chi'n rhoi rifau yna mewn, a chi'n cael y gwaith i fod yn 0.2 joule. Wedyn, yr ail ran. So os fi'n mynd i fynd o ymestyn y spring o 0.8 metres o'i safle. Mae'n gofyn i ti, bydde fe yn ymestyn bod e ddim yn dwbl eich ateb i ran A1. So chi wedi dwblu'r pellter, yr estyniad, sori, ond mae ddim yn dwbl y gwaith. Ydy hwnna'n neud synwyr, ti'n meddwl? Na, sa'n deall yma. OK, so os ti'n meddwl am yr afaliad, so ar gyfer grym o 2 Newton, mae'r afaliad mynd i fod yr un peth o blaen, so hanner F lliosi gyda X. So chi'n rhoi hwnna mewn a chi'n cael gwaith o 0.8 joule. OK, ond 0.2 oedd e cyn. So mae'n 4 gwaith yn fwy? Ydy, mae'n 4 gwaith yn fwy. So, os ti'n edrych yn ofalus ar y rifau, mae'r grym di dwblu o 1 i 2, ond hefyd mae'r estyniad di dwblu o 0.4 i 0.8. So mae'r 2 peth di dwblu, so mae wedi mynd lan o'r ffactor o 4 yn lle jyst ffactor o 2 a dwblu. Ffantastig. OK, so dyna hwnna fyna. OK, so mae'r grym a'r estyniad yn dwblu, felly fod y gwaith yn cynyddu o 4 gwaith yn lle 2 waith. Dyna fe. Gyda beth ni wedi trafod yn y fideo yma mor belled, dyle hwn wneud sens synwyr nawr, dyle fe? Defnyddio'r un egwyddor o gwaith egni Kinetic a disgyrchiant hefyd, potential disgyrchiant gamor o beth yma'n lan. Cyda ni trwyddo fe efo'n da, Wel, right then, so mae'r spring yn rhan A yn cael ei defnyddio, so os y spring yn rhan A, byddai cysonyn spring gwmwys yr un peth, so mae'n rhywbeth i feddwl am. I yrru car tegan sydd yn mas o 30 gram, nawr peth gyntaf byddwn ni'n neud yw byddwn ni'n newid hwnna. Mae 30 gram yn syth. Byddwn ni'n gweud? Wel, ateb cywir. A'r un peth rodios o 0.25 metr, da'r 2 rif fi eisiau tynnu mas o hwn. Nawr fel ni wedi gweud, byddwn ni'n meddwl, fi ddim eisiau gramiau, fi eisiau kilogramiau, so fi'n newid hwnna i 0.3 yn syth. So eisiau rhoi unrhyw 30 bydd ni hyfaliad, neu bydd yr ateb i allan o ffactor o 1000, sydd eitha lot. Wedyn, fel mynd dangos fyna, mae'n gweud mae'r spring yn cael ei gywasgu 0.4 metr. So mae'n rhaid chi'n meddwl nawr, pam bod 0.4 yn cael ei ddyddio, os chi'n cofio nôl i'r cwestiwn tudalen cyn, o 0.4 ar y graff, yn meddwl bod grym o 1 Newton. So mae rhaid o'r pethau yn chi wedi gweithio mas, mae'n gweithio chi mas y gwaith ar y tudalen cyn, mae hwnna'n bwysig wedyn. So os mae spring yn cael ei gwasgu lan, mae egni yn cael ei storio yn y spring. Mae hwnna'n mynd i wedyn gadael y spring i fynd, so mae spring yn mynd i bwrw'r car, egni yn mynd mewn i'r car, egni yn mynd bant wedyn gyda egni kinetig. Yn gwmws. So na beth ti'n eisiau dychmygu felly gyda'r cwestiwn un, yr camau mae'n rhaid chi wneud. Nawr fe mae'n gweud, mae'n egni potential elastig fe gyda pan mae'r car yn sownd i'r spring, pan mae'r spring yn cael ei gywasgu. A wedyn ar brig y cylch, bydd e gyda egni potential disgyrchiant oherwydd mae uwch ben lefel y ddeiar fyna, a hefyd mynd symud, so bydd e gyda egni kinetig. So mae'n bwysig i cofio, yr uchder fyna yw 0.5 metr, dim 0.25. Pam? Sa'n gwybod. So mae'r radios fan hyn yn 0.25. So ti eisiau mynd o'r gwylod i'r top, so chi eisiau diameter fyna, pam ni'n gweithio mas yr egni potential disgyrchiant. Sorry, beth ydym ni'n trwy meddwl i fyna nawr? Ti'n mynd mewn rownd y trac yn, mae'r trac yn mynd i wneud gwaith yn erbyn edrych e. O fi newydd darllen y cwestiwn. A beth mae'n gweud yw bod fi'n ngofio beth yw hwnna. So tro hyn, yn wahanol i'r cwestiynau wedi wneud felly, y 2 blaenorol, le maen nhw'n gweud mae rhywfaint o waith yn cael ei wneud yn erbyn gwrthrych i'r car yn yr enghraifft hyn, tro hyn i gallu anwybyddu fe. So mae hwnna'n rwyddach mewn ffordd, yn y gyfer? Ydy, mae llai o pethau i feddwl am. So mae un egni yn mynd mewn i egni arall, full stop. Ydy, os ddim eisiau di poeni am tynnu rhyw egni bant o'r llall. Fel o'n i'n gweud, o'r tudalen cyn, ni wedi gweithio mas bod y gwaith yn 0.2 joule. So os ddim eisiau gwneud unrhyw fath o cyfrifo, mae hwnna wedi ei wneud yn y cwestiwn cyn. So os chi wedi pigo lan bod e'n gweud bod y spring yr un peth ar rhan A, byddech chi'n gwybod yr ateb yna mae gwaith yw 0.2. Os chi heb, fwy o waith. Cyfle fan hyn i bobl gwasgu pause falle trial y cwestiwn? Byddwn ni'n gweud, tri'ch yr ateb. A ni nôl.
So'r camau byddwn ni'n neud, gyda'r holl daransoddi byddwn ni'n neud cyn, Ie. byddwn ni'n syth yn meddwl, right, Ie. okay, so mae'n egni potensial elastig na gyda'r dechrau, Ie. goffo bod yn hafal, gan bod dim grymoedd gwrtheddol yn gweithio yn erbyn e, Ie. i'n anwybyddu nhw. Mae rai bod yn hafal i'r egni potensial disgyrchiant a'r egni kinetig ar brig y cylch. So fi'n gwybod mae dim pwynt 2 gyda fi yn dod mewn ar yr egni potensial elastig. Right. A wedyn fi'n gwybod mae'r egni potensial disgyrchiant ar brig y cylch mynd i fod yn y mas, ond y mas mewn kilogramiau, so 0.3, lliosi gyda 9.81, lliosi gyda 0.5, achos na'r pellter i brig y cylch. Be ni'n gweld fyna yw defnydd clasurol, byddwn ni'n gweud, clasurol, o'r deddf egni. Ie, cadwraeth egni fydd yn cael ei ddefnyddio'n dda. Ie, ydi. So chi'n gwybod mae rai bod 100% yn cael ei cadw yn y system yma. Ie. Gyda'r egni kinetig wedyn, chi'n gwybod eto hanner, lliosi'r mas, lliosi'r bianedd i sgwari, ond dyna beth ni eisiau gweithio allan i'r bianedd yma. So, rowch yn yr afaliad, fel Jedi John i'n gweud, chi eisiau rhoi yr rifau mewn i dangos i'r arolwr bod chi'n gwybod beth chi'n neud, hyd yn oed os chi'n neud camgymeriad. Chi dal yn gael y marciau yn gweithio allan. So, i symleiddio hwnna wedyn, byddech chi'n cael 0.2 yn haflu, 0.147 plus 0.115 bianedd wedi sgwari. A'r cam ola wedyn, yw wneud siŵr bod chi'n cael y bianedd ar ben ei hun, wrth newid pethau rown am newid testyn y fformula, a cofio ail-istradd ar y diwedd, achos mae fe bianedd i sgwari i cael 1.88 metr yr eiliad. Good. Gweithio bod hwnna wedi bod o ddefnydd i chi. Ok, fyddwn ni'n gweud, cerwch nôl dros y fideo, gwasgwch pause nawr ac yn y man, triwch glyndwch yn y to, deddf cyfrifiaeth egni. Yep.